Komi til rýmingar í Grindavík verður kórnum í Kópavogi og íþróttahöllinni í Reykjanesbæ breytt í fjöldahjálparstöðvar. Áætlað er að nægur tími verði til rýmingar með góðri vöktun. Grindvíkingar eru sumir kvíðnir vegna jarðhræringanna en eru þó sammála að fjölmennur íbúafundur í dag hafi verið greinagóður og slegið á óttann. Óvissustigi almannavarna hefur verið lýst yfir hér á landi vegna kórónaveirunnar. Í Asíu hafa yfir 80 látist af völdum hennar og staðfest er að nærri 3000 hafa smitast. Kobe Bryant, einn þekktasti íþróttamaður Bandaríkjanna, fórst ásamt 13 ára dóttur sinni og 7 öðrum í þyrluslysi í Kaliforníu í gær. Gríðarlegur fjöldi fólks minntist hans víða heim. Bretar ganga úr Evrópusambandinu í lok vikunar 3,5 ári eftir að það var samþykkt í þjóðaratkvæðagreiðslu aðlögunar tíma til áramóta og að nýta til samninga ESB og Bretlands. Gott kvöld. Raunhæft er að rýma Grindavík með litlum fyrirvara komið til eldgoss, segir verkefnastjóri hjá Landsbjörg. Rýmingaráætlanir voru kynntar á fjölmennum íbúafundi síðdegis. Kórinn í Kópavogi og íþróttahöllinni í Reykjanesbæ eru næstu fjöldahjálparstöðvar. Á þeim sviðsmyndum sem teiknaðar hafa verið upp er gert ráð fyrir að hægt sé að koma öllum íbúum Grindavíkur á brott í tæka tíð ef jarðhræringarnar í nágrenni bæjarins leiða til eldgoss. Verkefnastjóri aðgerðamála hjá Landsbjörg segir að svæðið sé vel vaktað og vel fylgst með öllum vísbendingum. Komi í ljós merkjum yfirvofandi eldgoss verði viðvaranir sendar út með skilaboðum í farsíma og bílar með sírenum og flautum færum bæinn til að gera fólki viðvart að rýming sé hafin. Síðan er þá sett upp ákveðin lokun til þess að beina þá umfyrir þá átt sem er þá örugg og þá horft til veðurs og það horft til þess náttúrulega hvar eldsumbrot gætu verið að koma upp og svo framvegis og síðan náttúrulega ferðar horft til þess. Guðbrandur segir að fyrst og fremst sé horft til þess að fólk kom sér burt á eigin bíl en það sé öruggast og fljótlegast að rýma á landi. Búið er að gera áætlanir rýmingu á sjó komi til þess. Sérstakar ráðstafanir verði jafnframt gerðar til þess að tryggja að þeir sem ekki komist sjálfur á brott fái aðstoð. Það eru greiðar leiðir frá Grindavík í 3 áttir hið mesta og við allan teljum að það sé vel raunægt að rýma svona á þeim tíma sem að sómasamlegt þykir að þurfa að taka. Jarðeðlisfræðingur á Veðurstofu Íslands segir að þensla vestan við fjallið Þorbjörn við Grindavík hafi haldið áfram með svipuðum hraða í dag og í gær. Það hefur einnig verið staðfest í nýjum gervitunglamyndum síðan í gærkvöldi. Þannig að staðan er mjög bara óbreytt síðan í gær. Við erum að sjá þenslu sem við teljum en þá vera kviku söfnun. Mögulega sviðsmyndir séu að það sem þarna sé í gangi hætti eða haldi áfram lengi, jafnvel áratugi, en endi hugsanlega með kviku innskoti eða jafnvel eldgosi. Við sjálfsögðu vitum ekkit hvað af þessu verður á endanum en líklegast er nú að þetta stoppi bara án frekari atburða eða án þess að gerist neitt mikið meira. En svo við séum þessi eldfjöll haga sér, þau byrja oft á einhverju svona, svo hætta þau, svo byrja þau aftur og það má alveg búast við því til dæmis var Eyjafjallajökull tók ára tugi að þróast áður en að gosi sjálft varð. Við getum heldur ekkert útilokað eitthvað gerist fljótlega sko. En það myndi ég segja er mjög ólíklegt með það sem við erum að horfa núna. Fullt var út úr dyrum og íbúafundi í Grindavík síðdegis. Þar var rýmingaráætlun vegna mögulegs eldgoss kynnt og Þórhildur Þorkelsdóttir fréttamaður fylgdist með fundinum. Þórhildur. Jú, mikið rétt. Náttúruöflin hafa látið minna hressilega á sig síðustu vikur og kannski ekki skrítið að fólk sé svona örlítið óttaslegið yfir þessum tíðindum og þessari stöðu sem upp er komin hérna á svæðinu. En það virðist vera mikil samstaða í bænum og enda var alveg fullt út úr dyrum hér í Íþróttahúsinu í Grindavík og fundurinn var 2 tímar og þar var tæpur klukkutími sem fór í almennar umræður þar sem að fólk gat spurt og fengið svör við sínum áhyggjum og spurningum. En það var farið yfir svona helstu atriði í málinu og svo var náttúrulega líka farið yfir svona almennara atriði eins og hvernig að tala við börn og um þessa stöðu, hvað fólk á að taka með sér ef það þarf að yfirgefa heimili sín og við tókum nokkra grindvíkinga tali hér á loknum fundi og við skulum skoða hvað þeir höfðu að segja.
Hvernig leggst staðan í þig? Mjög vel. Ég er ekki trettur. Þetta er svolítið svona spennandi. Maður er náttúrulega svolítið nervus yfir þessu öllu saman og hérna vill náttúrulega undirbúa sig ef að til einhvers kemur. Það er eiginlega bara einn hlutur sem að veldu mér persónulega áhyggjum og það er það að ég sat við hliðin og tengdamömmu minni á fundinum þegar var verið að senda út SMS-in frá 112 og hún fekk sér 2:05 og ég fekk mitt 9:05. Þannig það munaði alveg 11 mínútum á. Og hvernig leggst staðan í þig? Svona, ég held bara hljóta að redda sér. Þokkalega. Ég held þetta komin ágæti skýringar á þetta líka svona og það maður verður bara rólegri fyrir vikið. Maður er náttúrulega svona hálfrættur við hvað kemur til með að koma en auðvitað náttúrulega verður maður bara að vera skynsamur og hérna, halda rósinu bara. Við erum búin að vera frekar róleg yfir þessu, allavega svona búin að gera mikið grína á þessu sem að er í að sjálfsögðu náttúrulega ekki í lagi en svona maður er svolítið stressaði samt svona innan með sér og hefur áhyggjur á þessu. Já, augljóst að það eru nokkuð blendnar tilfinningar í gangi en hjá mér er bæjarstjóri Grindavíkurbæjar sem hefur nú staðið í ströngu síðasta sólarhringin. Hvernig hefur svona stemmingin í bænum verið? Hvernig hefur fólki liðið? Það er mjög eðlilegt að einhverjum líði illa við þessar aðstæður og það séu áhyggjur og kvíði hjá fólki og það að vita ekki hvað er framundan auðvitað veldur kvíða. Þess vegna var mjög mikilvægt fyrir okkur að halda íbúafund hérna og fá okkar bestu sérfræðinga til þess að útskýra það. Hvernig er staðan, hvað veldur þessu, hvað er framundan og eins það hvaða ráða við ætlum að grípa til þess að venda líf fólks og eignir þeirra og ég er mjög ánægð með þennan fund, það var gríðarlega góð þáttaka og honum var streymt út og það voru á 3000 manns að staðaldri sem að fylgdust með þessu líka í beinni útsendingu. Þannig ég verð að segja að fyrirlesara stóðu sig mjög vel. Heimamenn komu líka með málefnalegar, yfirvegaðar og góðar spurningar. Þannig að mér heyrist það að fólk sé allavega ánægt með þennan fund. Hver eru næstu skref hjá ykkur hérna í bænum? Við fórum að undirbúa aðgerði strax í gær og þær hefa staðið yfir í dag og verða með miklum þunga næstu daga bara á ýmsanhátt. Björgunarsveitin, okkar, almannavarnanefndin og ýmsir utanakomandi aðilar eru að skipuleggja viðbragðsáætlanir og aðgerða áætlanir. Líka veitu fyrirtækin sem við stónum svo mikið á, HS Veitur og HS Orka. Við þurfum auðvitað rafmagn, heitt og kalt vatn og þetta eru svona ýmsir innviðir sem við þurfum að horfa til og vinnum að. Sem betur fyrir við erum ekki mikill í tímaþröng. Fyrir það að það er ekki yfirvofandi stór vá alveg á næstunni, þannig við okkur gefst vonandi tími til þess að undirbúa alla vel, en það þarf auðvitað hver og einn íbúi hér og hver fjölskylda að hlúa sínu, við þurfum að halda vel hvert utanum annað, ekki síst börn og úlinga, þannig að þetta er svona ýmisverkefni hjá okkur framönda hvað þetta varðar. Kærar þakki fyrir þetta, Fannar Jónasson, bæjarstjóri hér í Grindavík. Við segjum þetta gott hérna í bili. Já, takk fyrir það frá Grindavík og við ætlum að halda áfram með þetta mál í Kastljósi í kvöld, Jóhanna Vigdís. Það er alveg rétt, við ætlum að halda áfram að velta því fyrir okkur hvað sé að gerast þarna. Er jarðskjálftið eldgos á döfunni? Hvernig viðbragðsáætlun er í gildi og rýmingaráætlun og svo framvegis? Hingað komið þeir Magnús Tumi Guðmundsson, jarðeðlisfræðingur og Rögnvaldur Ólafsson aðalvarðstjóri. Við ætlum að fara yfir þetta frá öllum hliðum bæði sem snýr að íbúanum og snýr síðan að jarðvísindunum og við ætlum líka að heyra aftur í Þórhildi Þorkelsdóttur sem er í Grindavík þar sem hún ætlar að tala við aðalvarðstjóri hjá lögreglunni á Suðurnesjum. Já, takk fyrir það. Og áðurinnar lengar er haldið kannski rétt að leiðrétta það að sá síðasti sem rætt var við af íbúum í Grindavík heitir Hallgrímur Hjálmarsson. Óvissustigi almannavarna hefur verið lýst yfir hér á landi vegna koronaveirunar sem að hefur dregið yfir 80 manns til dauða í Asíu. Nærri 3000 manns hafa smitast. Veiran hefur breiðst afar hratt út síðustu daga. Í fyrra dag voru staðfest tilfelli 1400, í gær voru þau 2000. Nú eru þau orðin nærri 3000 og grunur nærri 6000 til viðbótar. As a precautionary principle, we have to be prepared that this particular epidemic may be about to become a global epidemic. Yfir 80 hafa dáið úr veirunni, öll nema eitt í Kína.
Staðfest er að hún smitast á milli manna. Veiran hefur nú verið greind í meira en 10 löndum, flest þeirra eru í Asíu. Langflest tilvik eru í Kína, hátt í 3000, þar af nokkur í sjálfstjórnarhéruðunum Macau og Hong Kong sem teljast ekki hluti af meginlandi Kína. Tilfelli hafa verið staðfest í 9 öðrum Asíuríkjum, flest í Tælandi eða 8 talsins. Í Ástralíu hafa 5 smit verið staðfest. Frakkland er enn eina Evrópuríki þar sem veiran hefur greinst. Þar hafa 3 smit verið staðfest. Þá hafa 4 verið staðfest í Bandaríkjunum. Víða hefur verið gripið til ráðstafana vegna faraldursins og í dag lýsti ríkislögreglustjóri í samráði við sóttvarnalækni og embætti landlæknis yfir óvissustigi almannavarna hér á landi vegna veirunar. Þá hefur eitthvað borið á afbókunum og flugi hingað frá Asíulöndum. Við höfum orðið var við lítils þáttar afbókanir frá Asíu, já. Ekki svona í hvernig við stóru mæli eða eigið þið vona því? Ekki í stóru mæli, nei, ekki til þess að, nei. Hafið eitthvað undirbúið starfsfólk ykkar, hafið náttúrulega útsett fyrir ýmsum sýkingum verandi í samskiptu við farð á annað? Þetta er allt saman gert í samráði við sóttvarnalækni hérna á Íslandi og allar aðgerðir sem við grípum til er algjörlega í samráði við hann. Það er ekki komið á það stig og það sé einhver aðgerði hvað varðar starfsfólk að svo konu máli. Þorlaug Gunnarsson, sóttvarnalæknir, hvaða þýðingu hefur það að lýsa yfir óvissustigi? Það að lýsa yfir formlegu óvissustigi er raun að vera bara framhald á þeirri vinnu sem hefur verið innt að hendi hér og þetta er raun að vera verið að formgera þessa vinnu og bæta upplýsingakerfið og upplýsingamiðlunina og líka að raun að vera að færa viðbragðsáætlana gerðina og uppfærslu á henni til fleiri fyrirtækja og fleiri aðila. Erum að tala breytt verklag á Keflavíkurflugvelli, erum að tala viðbúnað á Landspítalanum, hvað erum að tala? Já, það er meðal annars það að við viljum fara inn með ákveði verklag á Keflavíkurflugvelli, sérstaklega að upplýsa farþega sem er að koma til landsins að hafi verið á ákveðnum svæðum og fá ákveðin veikindi eða veikist að þá sé hægt að grípa til aðgerða. Nú það er líka ákveðna viðbragðsáætlana gerð í gangi á Landspítalanum til að og þeir eru uppfæra sína stöðu til að vera viðbúnir ef eitthvað gerist. Mm-hmm. Hvað er vitað þessa veiru, Þórólfur? Eru einhverjir hópar sem eru í meiri hættu heldur en aðrir og hverjir eru sem hafa dáið? Er það fólk með undirliggjandi sjúkdóma? Ja, þeir sem hafa dáið eru yfirleitt fólk sem er með undirliggjandi sjúkdóma en það er ennþá margt á huldu og bæði Alþjóða heilbrigðismálastofnunin og Sóttvarnastofnun Evrópu þau hafa kvartað yfir því að þau fáu kannski alveg nógu góðar upplýsingar frá Kína, þannig að það er svona ennþá margt á huldu en þetta er að skýrast alltaf með hverjum einasta degi, hversu mikið umfangið er, hversu mikið veiran smitast á milli manna og svo framvegis, þannig að við erum alltaf að læra og fá nýjar upplýsingar. Takk fyrir komuna í beina útsendingu, Þorlaugur. Takk fyrir. Og við ætlum að snúa okkur að menningunni. Hildur Guðnadóttir tónskáld hlaut í gærkvöld Grammy-velun fyrir tónlist sína í þáttunum Chernobyl. Þættirnir hafa hlotið mikið lof gagnrýnenda og er tónlist Hildar í stóru hlutverki. Þetta eru enn ein stór verðlaunin sem Hildur hreppir. Í september vann hún til Emmy-verðlauna og í október hlaut hún World Soundtrack Awards bæði fyrir Chernobyl. Þá vann hún til verðlauna á kvikmyndahátíðinni í Feneyjum í fyrra og Golden Globe fyrir í þessum mánuði fyrir tónlist sína í kvikmyndirinn Joker. Hún er einnig tilnefnd til BAFTA og Óskarsverðlauna fyrir tónlistina í myndinni. BAFTA-verðlaunin verða afhent á sunnudag og Óskarsverðlaunin viku síðar. Heimsbyggðin sýrgi nú Kobe Bryant, einn besta körfuboltamann sögunar. Hann lést í þyrluslysi í Kaliforníu í gær ásamt 13 ára dóttur sinni, alls voru 9 um borð í þyrlunni og létust öll. Grammy verðlaunahátíðin fór fram á heimavelli NBA-liðsins LA Lakers í gærkvöld og var hátíðin meir og minna helguð minningu Bryants, sem spilaði allan sinn farsæla feril með Lakers. Strax í gær safnaðist fjöldi fólk saman til að minnast Bryants. Þá var fjöldi bygginga lístur upp í litum liðsins. Einnig hefur gríðarlegur fjöldi fólks allan heim minnst Bryants á samfélagsmiðlum, þeirra á meðal Donald Trump, forseti Bandaríkjanna og Barack Obama forveri hans. CNN greindi frá því í dag að flugmaður þyrlunar hafi fengið sérstakt leyfi til þess að fljúga í slæmum aðstæðum.
Mikil þoka var í fjallshlíðinni rétt utan við Los Angeles þar sem þyrlan hrapaði. We do know there was an issue of visibility and a low ceiling. The actual conditions at the time of impact, that is still yet to be determined, and we'll have that with the NTSB shortly. We had none operating in the area at the time. Because of the weather. Um borð voru 8 farþegar á samt flugmanni. Þau voru á leið á körfuboltaleik sem Gianna, 13 ára dóttir Bryants, átti að spila síðdegis í gær. Um borð var einni liðsfélagi hennar Alyssa á samt báðum foreldrum sínum. Kobe Bryant lætur eftir sig eiginkonu og 3 dætur. Einnörd, þið ætlaði að minnast Kobe Bryant í íþróttunum? Já, við ætlum að gera það. Við leggjum nánast allan íþróttafréttatíman undir Kobe Bryant, rifjum upp ferilans og afrek og ekki síður bara þau áhrif sem að þetta hörmulega slys hefur haft. Maður sá það strax leið og fréttir fór að berast að þessu hversu mikil áhrif og hversu dáður Kobe Bryant var í rauninni ekki bara innan körfuboltans heldur innan allra íþrótta og langt út fyrir íþrótta sviðið og við ætlum að svona aðeins að renna yfir þetta allt saman og minnast hans á eftir. Meðal þessu Óskarsverðin fyrir teiknimynd? Já, hann fekk Óskarsverðin, hann gerði stutt teiknimynd úr kveðjubréfi sínu til körfuboltans sem hann skrifaði þegar hann tilkynntu að hann væri hættur í körfubolta. Þannig að hann kom býsna víða við og hafði mikil áhrif langt út fyrir sitt eigið svið. Takk fyrir það, Einar Örn. Brexit verður formlega að veruleika þegar Bretar fara úr Evrópusambandinu í lok vikunar eða 31. janúar. Þá verða liðin 3.5 ár frá því að Bretar samþykkti í þjóðaratkvæðagreiðslu að yfirgefa sambandið. Aðeins eitt formsatriði er eftir, staðfesting Evrópuþingsins. Lítið var gert úr undirritun Brexit-samningsins í síðustu viku. Aðeins birta ljósmyndir er Boris Johnson, forsætisráðherra Breta ritaði undir og hið sama gilti er Ursula von der Leyen, forseti framkvæmdastjórnar ESB og Charles Michel, forseti leiðtogaráðsins, ritaði undir. Brexit-sinnar í Bretlandi vildu margir að klukkum Big Ben yrði hringt eins og þegar miklir atburðir hafa orðið í breskri sögu. Crowds had gathered outside the house and all over the centre of London to hear the end of the war in Europe. Brexit-sinnum varð ekki á ósk sinni, verið þeir að gera við Big Ben. En líklega hljómar hringingin fræga næstu áramót þegar að Brexit tekur gildi í raun að loknu 11 mánaða aðlögunartímabili. En hvað breytist þá nú og hver verður staða Breta í Evrópu til áramóta? Dóra Sif Tínes lögmaður er fyrrverandi forstöðumaður lagaskrifst og EFTA. Staða Breta verður þannig að þeir verða náttúrulega ekki formlega sér lengur aðildarríkja að Evrópusambandinu. Þannig að þeir eru ekki fulltrúa í stofnunum Evrópusambandsins, ekki fulltrúa í ráðherraráðinu, þingmennirnir bresku hverfa braut. Dóra Sif segir að breski ríkisborgarar og bresk fyrirtæki haldi áfram að njóta réttinda á innri markaðanum til áramóta Evrópulöggjöf gildi á aðlögunartímanum. Margir efast að tíminn til áramóta dugi til að gera afar flókna viðskiptasamninga eru líkur á að Bretar óski eftir lengri tíma. Samkvæmt útgöngusamningum geta Bretar óskað eftir því. Hins vegar er í útgöngulögunum svo kölluðu ákvæðum að ríkisstjórninni sé það óheimilt. Dóra Sif segir aðkomu þingsins nauðsynlega ef Bretar óska eftir meiri tíma. Þeir yrðu að gera það fyrir 1. júli. Þannig að það er kannski ekki mikla líkur að því. Miklar skemmdir hafa komið í ljós á trjágróðri á Norðurlandi eftir óveðrið í desember. Skógarvörðurinn í Kjarnaskógi segir tjónið gríðarmikið og mikil vinna sé framundan við lagfæringar. Þegar farið Kjarnaskóg blasa við brotin og bógin tré hvert sem litið er. Miklar skemmdir eru í skóglendi allt Norðurland en mestar samt það sem þungur og blautur snjór safnaðist á trén. Já, ég held að sé alveg óhætt að segja að sko, skemmdirna hér og bara fjárhagstjónið er gríðarlegt. Mestar skemmdir eru á furu, greni og birki. Algengt er að toppar á stórum grenitrjám hafi brotnað af og trén því hálfsköllótt. Þá hafa áratuga gamlir og gildir trjástofnar kubbastu sundur eins og elsbítur. Sum tré bogna niður í jörð þar sem toppurinn þrýs fastur. Einhver eiga eftir að rétta sig alveg við en önnur vaxa skökkubógin áfram. Hérna sjáum við mjög greinlega hvernig þetta er. Þetta er tæplega 60 ára gamalt sitkagrenni og hér hefur bolurinn hreinlega kubbast í sundur og svo liggur tréð bara hérna í jörðinni.
Og að því að kjarnaskógur eru útivistaskógur, segir Ingólfur tjónið enn meira. Í hreinræktuðum nytjaskógi væri hægt að nýta brotin tré í timbur og eldivið. Fólkið okkar svo sem vill hafa snyrtilegt hjá sér og allt svo leiðis. Og svo þetta getur verið hættulegt að hafa tré sem að slúta inn í brautir þar sem að kemur skíða fólk á mikilli ferði eða eitthvað svo leiðis. Þannig að þetta er bara heilmikil hirðingarvinna fyrst og fremst. Og hann segir ómögulegt að áætla tíma eða kostnaði alla þá vinnu, en það þurfi vinnuflokk í allt sumar við lagfæringar. Stígakerfið okkar er til dæmis sjálfsagt 30 km langt og eiginlega meðfram því öllu þarf að vinna mjög mikla vinnu. Við erum með opinsvæði og leiksvæði og þetta er bara mikil vinna og dýr. Kjötsúpa, ástarpungar og reyndýrabollur verða helsta aðdráttarafl nýjustu vegasjoppu landsins sem verður opnuð á Möðrudala og Fjöllum á næstu dögum. Nær allar innréttingar í henni eru smíðaðar úr lerki úr Hallormsstaðaskógi. Nýjustu viðbótina í flóru íslenskra vegasjoppa er að finna hér á Möðrudal. Hún verður sannkölluð vinn í eyðmörkinni enda tiltölulega langt í næstu þéttbýliskjarna. 104 km til Egilsstaða og 63 km á Mývatn. Vegasjoppan sem fengið hefur heitið Beitarhúsið stendur við beygjuna inn á Möðrudalsleið af þjóðvegi 1. Þegar fréttastofu bara garði var ferðaþjónustubóndinn Vilhjálmur Vernharðsson og félagar hans í óða önn við að standsetja sjoppuna. Vilhjálmur hefur ekki ferðaþjónustuna fjalladýrð ára bil, sem það bil 7 km frá nýju sjoppunni. Hann lítur þó ekki svo á að þar með sé hann kominn í samkeppni við sjálfa sig. Er ekki öll samkeppni holl? Ég held það, nei. Jú, auðvitað kannski er þetta samkeppni sjálfum en samt ekki af því að það er náttúrulega mikil umferð á þjóðveginum sem kemur ekkert inn eftir. Og þetta er bara held ég eitthvað sem þarf langt á milli staða og vantaði bara eitthvað hérna leg á þjóðveginum. Margir tengja vegasjoppur nútímans eflaust við steikta hambúrgar og franskar en á matseðlinum sem Vilhjálmur hefur sett saman er lögð áhersla á heimatilbúin mat. Við bökum ástapunga og kleinur og svoleiðis sem við bakkelsi hérna á hverjum degi. Við erum með kjötsúpu og súpur og svo verður kannski sérstaðan, við ætlum að vera með hreindýrabólur. Nær allar innréttingasjoppunar eru úr íslensku lerki úr Hallormsstaðaskógi sem gefur sjoppunu öðruvísi og ef til vill hlýlegri brag en öðrum nútíma vegasjoppum. Við lögum upp með það að ætluðum að gera þetta hlýlegt og kósi en svo erum við bara búin að fara miklu lengra kannski en við ætluðum að því við erum rauninni búin að smíða allt úr lerki og innrétta húsið nánast alfarið með lerki. Þótt ætlunin sé að opna Beitarhúsið í vikunni er Vilhjálmur enn ekki farinn að huga að opnunarhátíð. Það verður opnað og við erum ekki búin að halda reiskili held ég ennþá svo að það verður ekki að bjóða allavega viðnáminum reiskili. Og þá er það verið, það snýst smá saman í austan og norðaustan átt í nótt og á morgun. Él norðaustan til en bjartviðri víða annars staðar. Hiti og undir frostmarki og kólnar annaðkvöld. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og þá er það helstu atriði fréttanna í kvöld. Komi til rýmingar í Grindavík verður kórnum í Kópavogi og íþróttahöllinni í Reykjanesbæ breytt í fjöldahjálparstöð. Áætlað er að nægur tími verði til rýmingar með góðri vöktun. Grindvíkingar eru sumir kvíðnir vegna jarðhræringanna en eru þó sammála að fjölmennur íbúafundur í dag hafi verið greinargóður og slegið á óttan. Óvissustigi almannavarna hefur verið lýst yfir hér á landi vegna koronaveirunar. Í Asíu hafi verið 80 látist af völdum hennar og staðfest er að nærri 3000 hafa smitast. Kobe Bryant, einn þekktasti íþróttamaður Bandaríkjanna, fórst ásamt 13 ára dóttur sinni og 7 öðrum í þyrluslysi í Kaliforníu í gær. Gríðarlegur fjöldi fólks minntist hans í dag. Þessum fréttatíma er lokið og næstu tímar verða klukkan 10 kvöldins og venjulega. Við minnum einnig á það er hægt að horfa á þennan fréttatíma í RÚV appinu. Verðið sæl.